Jouki-jou, me oleme tagasi. Jouki-jou on ka tagasi. Kommenteerisite, et kus on jäänud. Siin on. Miks on nii kaua vaikus olnud? Ühesõnaga kevadel võeti meiega ühendust minu ja Mihkliga. Margus Sikk võttis ühendust, et teeme Go3-le ühe autosaate. Autosaate nimeks oli Autohullud. Praeguseks hetkeks on siis 3 osa käinud, 2 on veel jäänud ja seal me teeme siis ühe Volvo korda. Mina tahaks öelda, et me tegime ülevaatuseks selle korda, sest restaureerimine on hoopis teine asi. Ehk siis siin on meie Autohullude projekt Volvo 850. Volvo 850. Ja nüüd läheb paus, sest me käime uues, vaatame Mustangi üle. Nimelt mõtlesime vaatame üle ikka, kas ikka pillid on tead kõik korras. Ja üks kohtunik sõidab ühe Mustangiga, aga me vaatame, milline see Mustang on nagu olnud siis. Ühesõnaga, siin on meil Mustang, me isegi ei tea, mis aasta omas on. Car Vertical hüppas punti, ütles, vaadake üle, äkki leiate midagi head. Me leidsime siit. Mustang. Nii, mis me näeme siin? Läbisõit, tähelepanu, väga kehva. Siis meil on kahju tähelepanu ja title control tähelepanu. Me näeme siin, et see on bensukas. 2021 aastal on mingisugused pildid ja see auto on teist värvi olnud. Ühesõnaga me juba näeme tegelikult, et autot on värvitud. Kui me siit vaatame edasi, siis varastatud ei olegi. Viimane teadaolev läbisõit 159 128 kilomeetrit. Sissesõit tehtud Mustangil, see pole mingi läbisõit. Mis me näeme siin? Hoiatus, salvage title leitud. Mul on see imelik öelda, aga see auto on sõitnud äärekasse või inimestele otsa või mida need Mustangid ikka teevad. Ühesõnaga, midagi on siin juhtunud. Service title'iga sõidukeid ei saa ilma ulatusliku remondita kasutuseks, liikluseks registreerida. No mina ütlen praegu siin visuaalselt, et see on ilusti ära remonditud. Ja siin ongi näha siis, ehk siis IAA oksjonil, mitte siis Go-Partis on see pill olnud 2019 0811 ehk siis 6 aastat tagasi on see pill oksjonil käinud ja ekspordiks märgitud, ehk siis on siis ära toodud ja tegelikult on 3 väikest kõksu on veel olnud siin. Üks on olnud kuni 500 ja 2 väikest me ei näe. Nii et kui autot ostad, siis kontrolli üle. Lasin Volvo ka läbi, õnneks polnud midagi hullu viga, aga kindlasti mine Car Verticali lehele, kasuta koodi Randalu, saad 20% alla ja kontrolli üle, ennem kui sa omale selle põrsakotis või Mustangi kilekotis ostad, tead, jah, kontrolli üle, muidu pärast saad teada, et ongi 2 kokku ehitatud. Nii et Car Vertical, Randalu, -20%. Mustaga vaadatud, julgen öelda, et Volvo on avariivaba peaaegu, paar väikest kõksu on Eestis olnud. Aga 850 Volvo, esiteks siis, miks me üldse siukse auto valisime? 94 aastal võistles Volvo 850-ga BTCC's ehk siis British Touring Car Championship. Rumors that Volvo would be racing their new estates had been circulating before the start of the season. Ja sõitsid nad universaaliga ja legend on siis selline, et see tüüp, kes pidi need autod ehitama, ta läks tehasesse Göteborgi ja Göteborgi tehasest öeldi, et kuule, aga meil ei ole sedaan, et võta unikas. Ja siis ta ütles, et no davai, ma võtan universaali. Sillad on niikuinii samad, mootor on sama, et ma saan kõik põhiasjad ära teha. Siis selgus, et universaal tegi tuuletunnelis rohkem downforce'i. Ühesõnaga, universaal jäi mängu. See oli aeglane auto, see ei võitnud mitte midagi. Teistele võistlejatele see auto ei meeldinud, sest kui sa seal taga tuules sõidad, sa ei näe mitte midagi. Ja et autot kiiremaks saada, Volvo tegi siis, paljud ütlevad, et see oli cheatimine. Tegelikult see oli lihtsalt reeglite õige lugemine. Ühesõnaga siis mootori komponendid pidid olema originaalid, aga Volvo lõikas plokikaane nurga alla, paremini õhk sisse, seda guugeldagi ise seda mootori asja, see on täiesti jabur. Ikka Volvo oli suht viimane. 95 aastal tuli BTCC-l tuli uus reegel, et lubatud on antitiib ja esisplitter. Nüüd, esisplitteri oleks nad siia ka panna, aga antitiib reegel ütles, et antitiib ei tohi olla kõrgem kui katus ja ei tohi olla kaugemal kui tagastange. Seega unikas ei sobinud enam. Esimene sedaan tuli niimoodi, et ühel võistlusunikal lõigati tagumine ots ära ja tehti sedaaniks. Ja nii tuligi siis siuke asi, et see Volvo sõitis ainult 1 aasta BTCC universaalina ja pigem kehvasti. Siis ta oli ikkagi seal, ma ei tea, mis see parim oli, mingi
ma ei tea, kvalli 7 umbes, aga võistlustel oli alati seal tagapool. Ja siis otsustasime, et teeme ühe BTCC auto. Nagu ikka kombeks, hakkame siit väljast pihta, siis vaatame sisse, kapotel pole väga midagi, aga vaatame ikka. Nii et hakkame eest pihta. Esimese asjana tõmbasime selle pilli pulkadeks, keevitsin karbid ära, siis mõned roostekohad veel, otsisin uued esitiivad siia, sest need olid mädad. Esistanged sai rõvedalt lapitud, siit said kojamehed ära võetud, sellele originaalis olid need tulekojamehed. Ja siis Anti Paintbot Productionsist tõmbas see ilusa uue Arctic White värvi peale. See, millega ta siis tehasest ka tuli. Nüüd, selles mõtleb lihtsalt, see on põhimõtteliselt OE auto, sellepärast, et seal BTCC-s need pillid olid suht siuksed OE-d. Nüüd, kui me siit räägime, rotiform, TUF, sidekriips, R-id, 18x8,5, offset on 48, ees on meil 15 milli flantsi ka ja siis kõike meil vedrutab siin, vana ja PC Racing. Ja selle pole vastast lihtsalt, ükskõik, mis autol alla vajad, ülihea on lasta. Nüüd, meil on siin Brembo pidurid, kogu see süsteem ja kitt tuli siis raketibaasist, S60R Brembod. Need värvisime ilusti sükest ka helesinist tooni. Pidurikettade ees on 370 seti omad, mis on redrillitud. 354 milli peaks olema, ehk siis see on tõesti nii suur, et kaalud lähevad nibin-nabin mööda. Muu kõik siit külje pealt on ka originaal, ikka küljelaiadid asjad. Taga samamoodi, rotiformi väljad. Meil on siin 3AC Racing King Refid 22540, taga 20 milli flantsi, PC Racingud on all ja selle disaini siis, see disain on siis võetud selle samast BTCC-st, aga on siis natukene ümber siis tehtud. Noh, meka on põhimõtteliselt välja suremise peal, aga ikkagi proovin veel seda elus hoida. Paintbot, Antibaas värvis meil selle pilli üle ja autodisain on siis see firma, kes meil selle auto aitas üle kleepida. Samuti ilma värvifoorumita me poleks midagi teinud, sest värv ja krunt tuli nende poolt. Nüüd tagaots, see mulle meeldib, sellepärast et siin on siukene kleeps. CVK Racing. Ehk siis tegelikult see oli DVR Racing, aga siis Mihkel pani ChatGPT-sse DVR-ist CVK, ChatGPT tegi yes boss ja nüüd on meil siin CVK Racing. Et kui numbrimärgi paned, siis pole näha, aga muidu näeb siuke ülihea välja. Go3 saade, kui sa pole näinud, minu vaata Go3 auto hullud. Minu vaata, äkki saame ühe hooaja veel teha. Tsumuti on meil Simons, see on siis alates tagaistmete juurest põhimõtteliselt tahapool on 2,5 tolli Simons. Eest siis downpipe on 3 tolli. Siin väga natuke on näha, ühesõnaga siin on väike joon. See on see, et on alati hea, kui su just värvitud autol kukub pagassi polster kukub siia peale. Ehk siis selle ma rikkusin ära. Nii, siis ma numbrimärgi panin, magnetid liimisin külge ja siis liim voolas siia, super attaks seda asja kätte. Ehk siis Anti peab seda veel korra värvima või siis ma jätan sellega. Selles siis on nagu, on juba pekkis, siis enam ei pea muretsema. Muidu sükene ilus clean suht. Siit kaotasime katuse reilingud ära, need on V70 küljest, on ilma reilinguta liistud. Raketibaas, stand see, inbank, sest reaalselt ilma inbankata seda autot ei oleks. Kas nüüd vaatame sisse või? Volvo teada tuntud, hea pereauto, aga keegi loll pani siia torud ette. Ühesõnaga Karl Vaher West Coast Motorsportist aitas peakaare painutada, ülejäänud torud panime ise. Ja siis Mihkel ja Pikk suure urraaga panid siia tagaistme sisse, mille ma pean ära võtma. Ja kõige parem on see, et see sai suht napilt nagu, et see polster tegelikult läheb vasta puuri. Aga see ongi, ma võiks öelda, et see on nii mõeldud. Nüüd lähen vaatame tuppa. Nii, mis meil siin sees on? Fantastiline puit, imitatsioon, L-aknad. L-istmed olid ka või need istmesandused enam pole. Istmed meil siin, Recarod, need on siis... Ma tahaks öelda, et see mudel on SPJ, aga ma ei ole 100% kindel. Aga need on Evo 8-st, väga mugavad istmed kusjuures, aga räme rasked. See on nende miinus. Nüüd laepolster on meil siin pooleli veel. Siia ma ostsin ühe tihend jäärde ära, aga see ei läinud siia peale. Ehk siis Mihkel pani siia uue musta riide peale ja nüüd on siuke mõnusam, hubasem ja muidugi katusluuk on meil veel tegemata. Ehk siis seda me ei näita. Rool, 6SP rool, just saatis stance.ee, üllatavalt hea kvaliteediga rool on. Ja kõik juhtmed on kaasas, nii et kõik asjad töötavad väga mõnus, ei ole mingisugune Hiina jama. Ja muus osas on see bildstock, siin on isegi veel täiesti OE üles paistetanud armatuur. Ja ma ei oskagi muud midagi öelda. Seda näitsin. See on auhinna, aasta üllataja,
Nüüd vaatame kapoti alla, sest seest on jah, pigem on niisugune stokilik. Mis meil siin kapoti all siis on? See on meil siis Itaalia D5 ehk siis 2-liitrine rida 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kapoti on me palju ei teinud tegelikult. Uus radikas, uued lõdvikud igal pool, siis mootoripadjad on polud, sillapadjad ja kõik puksid on ka polud, siis suurem intercooler, 3-tolline downpipe. Ongi kõik, isegi kakar on veel kapoti alt. Aga üks asi, mis ma pean ütlema, vaata see PC Racingu koil on ju, vaat siin all on seib ja ma alguses ei saanud aru, aga kuna see kõik on nagu mingi imeliku nurga all siin, siis see seib siin, see PC Racingu seib on nurga all ära saetud, et sa saaksid mutri sirgelt kinni keerata. Nüüd nad on läbi mõeld selle. Ilmselgelt on peaaegu kõige ägema peale keeratud, sest come on, muidu käib pihta. Saade on meil tehtud, auto on peaaegu valmis, mul on vaja veel argist läbi kõige, et ümberehitusluba on olemas, selle poolpuuri jaoks peal lihtsalt näitan minema. Ja edasine saatus, ma ei tea, see on minu oma, teen mis tahan. Ehk siis vaatame, siin saab veel paar päeva sõita, siis tuleb lumi peale ja siis paneme selle garaaži ära ja mõtleme, mis saab, kas ma hakkan sellega teilitama, kas ma teen midagi mootoriga või kas sina võiksid olla uus omanik. Mind teades, nii et vaatame, mis saab. Ühesõnaga, see oli meie Volvo 850. Ja järgmiseks siis tahaks väga, et me teeksime Kuudast ühe video, sest aitab küll Rootsi rauast ja suvepuhkusest selle Volvoga. Aeg on nüüd usakaid jälle teha. Nii et näeme järgmine kord. Tšau!